La justice sociale-agi d ssiɛqa. Nekkini si zik j'étais sensible akk lecɣal-agi, l'égalité irkelli. Alors ttmektayeɣ-d zik, ma terẓeḍ lḥaǧa deg uxxam akka lkas neɣ acu, aḍebsi, ayen yellan terẓeḍ lḥaǧa, terwi fell-ak. Acu k-yewwin ar ɣur-s? Ayɣer ad terẓeḍ? Acu i tennuleḍ ya Laṭif? Ifassen-ik. Ma d-yas, par exemple, inebgi neɣ acu ad yerẓ lkas, ad s-nini semḥ-iyi, mal ya Sirya, ɛla keččini, ad d-yenɣel lxir. Ad s-ternu ma akken d lḥaǧa yelhan akk i yexdem. Terẓeḍ lkas, Sirya du tout. Awa terẓeḍ, incallah, y a pas de problème. Ma terẓeḍ lḥaǧa, awi-as-d lkisan nniḍen ad ten-yerẓ aḍebsi. Ara kagi zeɛma l'inégalité, ma yili d at uxxam i yerẓan lḥaǧa. Acu k-yewwin ar ɣur-s? Lkas, llan tenna, naqal sɛiɣ teẓẓina tura, deg warem-nni ḥaǧa tesɛa. Ma yili d aberrani, tara, Sirya winna. Ma terẓeḍ lḥaǧa nniḍen. Wali, wali, ruḥ, yella lemri dinna, ma bɣiḍ ad tekkseḍ lxiq. Ruḥ, deg, deg.